panangkablaw iti naimbag nga rabi iti tumunggal maysa dayaw ti apo. Pagyamanan tayo patuloy kakasat iti patuloy nga ipapaay iti apo nga gundaway kada tayo tapno kasta tayo nga kadalen dagiti banbanag nga pagayatan na unang. Tangamin kakasat no awanan tayo iti kadagiti sasaw nalabit na unay kakasat iti panakayaw awan tayo. Iso nga numunalaan kakasat nga dagiti sasaw ti apo nga patuloy tayo nga magmanagan. Dapat lang kumakasat nga salimot-mutan tayo ket ibiyag tayo kumakasat tapnon kasta. Iso iti agbalin kuma nga silaw tayo kadagiti naldaw-aldaw ngayon tayo panagdalyasat kadaytoy nga lubong. Tangamin kakasat iti Dios adda iti karina kakasat kadagiti isu amin nga makapagtungpal iti kayat na ket isunto dagijay iti mabalangatan ket dagijay ito kakasat iti sumrek iti pagarian na. Tangamin no awan iti pinangikarigatan tayo kakasat nga mangtungpal kadagiti sasaw iti apo dagitoy nga aramid tayo kakasat ket pulos nga awan iti banag na. Tangamin kakasat no kasjay iti aramid tayo ket awan iti sabali nga alilawon tayo bagbagi tayo mutlaan kakasat. Tayo iti Dios manatili dayta nga Dios nga uray awan tayo. Tayo iti Dios han nga si tayo iti nangpili kinyana no di iti Dios tinangpili kada tayo. Isu nga dita tayo nga makita kakasat no kasano iti kapatid tayo unay kinyana. Ket no kasano kakasat iti kinapatid tayo kuma iti Dios kasta kumamot kakasat iti pinangipatid tayo kadagiti sasauna nga rumbeng kuma nga intayo nga aramiden. Ket kakasat numan pa iti likudan dagiti isu amin nga kinadasis tayo iti Dios patuloy na tayo kakasat nga iturturong kadagiti dalan nga pakaisalakanan tayo. Sa iti Dios kunana kakasat iti nasantuan nga kasuratan nga ti kayat iti Dios no kumawon ken mabalin awan iti maysiyasi uray maysa kumalaan no diket ti iturong na tayo kumaamin iti panagbabawi. Ket sapay kumakakapsat sa iti patuloy nga intay mangmangegan nga sasaw iti apo patuloy tayo kumakakapsat nga salimot-mutan ket lukatan tayo kumakakapsat dagiti puspuso tayo tapnon kasta dagiti sasaw iti apo nga intay mangmangegan may talimeng kuma nga patuloy kakapsat kadagiti kakaungan tayo. Ket iti intay nga rod panagpatuloy kakapsat kadaytoy nga aramid tayo kayabak man nga kakapsat ni Brother Emil tapno ipaay na kada tayo iti pananglukat nga panagkararan. Pero tayo nga kakapsat mararaw taman yung kakapsat iluman tayo man yung kakapsat dagiti aramid tayo iti Dios. Ito naman tayo kakapsat dagiti mata tayo. Dios mi nga naimlangitan kin managparapor nga Dios iti kaapo iti paggapgapuan iti pigsami iti kaapo iti mangiteted apo iti salon at mi ken kastamot o apo dayti parabor nga iteted mo kada kami dayti biyag o apo nga ipapain mo kada kami agyamyaman kami o apo Dios iti dayti nga rabii iti patuloy manin na panangited mo iti gundaway tapnon makapag-aadal kami manin o Dios kadagiti nasantuan nga sasaom ket umunaman pa iti amin apo idawdawat mi ken ka nunyaman o apo dagiti makitam nga nagkamalyan mi nakarugitan manin apo kadagiti puspuso ken iti panunot mi idawdawat mi ken ka o apo nga dalusan na kam kadi o apo ken patuloy na kami o apo nga sukimaten tapnon Lord may kari kami manin kuman apo dagiti nga aramid mi ta awan serserbina o Dios dagiti nga aramiden mi no adto o apo iti mararamid mi adda apo dagiti pakabasbasulan mi nga hanmi o apo nga iya sideg ken ipasukimat apo ken ka ket iti dayti Lord nga kanito Lord sukimaton kadagiti kadi apo kadagiti nga puspuso mi tapnon maikari kami o apo nga makargaan manin kadagiti nga sasaom iti dayti o apo nga rabii ti kamanen iti mangisuro kanyami ti kakadi o apo iti mangipakaawat manin dagiti nga sasaom kada kami tapnon dagiti manin nga saom isudam manin o apo iti agtaeng kadagiti kaunggan iti puspuso mi o apo ta dagiti o apo iti paggapgapuan iti pigsa iti kararawamin
ngano awan apo dagiti nga sasaom kada kami dagiti apo nga nakalaklaka kami o apo nga magargaraw dagiti pamating adda kada kami naglaka kami o apo nga mapulko kan kada iti nga biyag ngem no addaw apo dagiti nga sasaom kada kami Lord anyaman apo nga pagpagnaan mi anyaman o Dios dagiti maranaranasan mi tinaldaw-aldaw apo nga pagpagnaan mi ngem ammo mi o Dios no adda dagiti sasaom kada kami napigsa kami ken patuloy kami o apo nga mangpilit nga magna iti dalan mo ket idi dayti nga o apo nga kanito idawdawat mi ken ka o Dios nga sikamanin kadi kuman apo iti mangipakaawat kada kami iti Espiritu Santom kadi kuma iti kumaadda manen kada kami o apo tapnon dagiti nga saom isuda manen o apo iti may tallemeng kadagiti puso ken iti panunot mi tano dumteng tumanen dagiti panawon o apo nga kailangan mi dagitoy adda o apo Dios iti panghugutan mi iti pigsami tapnonhan kami o apo nga kumapsot kenhan kami o apo nga mapasanod iti panag nami iti dalan mo kastamot o apo nga idawdawat mi ken ka nga sika kadi kumamanen iti agtaeng iti nagbabaetan mi iti dayti Lord nga rabi tapnon dagiti pagayatam lang o apo iti maawatan ken maipannag iti dayti Lord nga kanito ket enyaman apo dagiti aramiden iti kalaban dagiti parangyaw awan na apo dagiti panunot mi dagiti riknami o apo idawdawat mi nga sika kadi o apo iti manguna kada kami tapno hang agballig iti Lord nga kalaban nga mangyaw awan apo dagiti nga konsentrasyon ni apo kanyam pastamot o apo nga idawdawat mi kanyam iti dayti nga kanito iti aramatem o apo nga mangi palawag manen dagiti nga sasaom sika o apo iti mangted ken kuan natin ay langitan nga kinasirib tapnon dagiti nga saom o apo ket mangted manen kada kami na apo iti karis iti kararawami tapnon makapagpatuloy kami nga magna nga pilit ko apo iti pagnaam tapnon madamon mi pay o apo Dios iti panagmature iti kararawami Lord sikang maroden iti manguna kada iti nga aramid mi kumikiken kan apo iti nga aramid mi ket hanggang iti nga rugina hanggang iti lepas na o apo ket ballegi daytoy ket dagiti nga roden o apo iti dawdawat ken pakpakaasin ni kanyam tinagan na po mga Jesus amen. Tutuloy ti Karsat nga namatagyan sa dating na kanito ay manitayaw iti Diyos sa pagsa sa dating na kanito at yaman kami na po ken ka dating na kanito inakununod apo nga grasyam kada kami ken panangayat mo kada kami o apo nga kayat mo ti tunggal may sa kada kami sa apo dayto nga tanlaong o apo kayat mo apo nga isalakan gaygayat apo iti imam ti tunggal may sa kada kami ket Lord nakasagana kami nga kadating nga kanito umasirig apo dito sa mga Lord, kaya't mi apo kasurutun ka kaya't mi apo nga balbaliwan na kami kaya't mi apo ti may salakan sa dete nga kanito so nga po awate mapo dito yung pangmadayaw mi apo kanya kantahin ti kakamsat purify your people purify your people cleanse with your fire brightly in the glory of your name. Purify your people now. Purify your people, O God. Cleanse with your fire. Brightly in the glory of your name, purify your people, O God. Make us holy, Lord, in your light and righteous in your
Yaman kami Lord, ka, kadagi ako nga kanito. Yaman kami Lord, kadagi sa saon, kadagi si apoy ni palasok mo kada kami. Na senyales sa puday sa may ayatin si tunggal may sa katalan. Lord, yaman kami si Persencam, hindi pa nangayat mo si tunggal may sa katalan. Sige apo, di tayo mo pang madayaw, panagyaman, natin Jesus, natin sa katalan. Yaman tayo mga sa hindi ako. Hindi na tayo manin. Mayat manin na tawag. Kapsat. Mayat manin na tempo. Nakasta ka kapsat. Igay. Kasla rinugyan tayo. Na panangisagana iti kararuwa tayo. Kahit saan nga matunday. Bueno, saan kakapsat na malaktudan. Babae nga kapsat iti tempo na pintas tamay. Kakapsat dito nga pagtaingan nga agtultuloy nga pakaramatan nga kapsat iti sao iti apo agyaman tayo lang unay kakapsat iti apo tamay sa isuda kakapsat nga naaramat ken nausar kakapsat nga isutiin tayo makantarayon nga pagtitipunan pagginadalan iti sao iti apo pagpipinapigsaan ket dayta kakapsat nga arami din tayo amo kakapsat nga pakinabang to iti tunggal may sa kanya tayo kakapsat hindi ka maudyana kadagiti biyag tayo amin kakapsat nga arami din tayo kakapsat nga pakayaywan iti pakinbagan iti Dios iti apo kakapsat ke saan na nga malipatan dagitoy nga arami din tayo saan nga kasla iti tao nga no nakaaramid iti kinaimbag no danton nakita na nga kamalin nalipatan danton iti kinaimbag nga inaramid tayo. Yung mamuyo kakapsat, iti Diyos. Ni kaanuman kakapsat, ang namalipatan. Uray pa agingganan ton kakapsat. Dati itong jetano, hindi kaya nga aramid tayo. Kakapsat, kat agresultan ton. Kakapsat, hindi kaya nga inaramid tayo. Masakripisyo, badno. Kakapsat, babae, kakapsat, hindi pa nangaramid tayo sa tiapo. Magunod tayo ito amin data. Saan nga inbeng, nudikit tayo kakapsat, pakinabang to data. Kakapsat, no, subango tayo ito kakapsat, dito sangwanan iti apo, panang sango di jay, ngahan na tayo nga usgaan, no dito din kakapsat, itid nan di grand prize, kakapsat kanya tayo,
Nasudayabon ko na tayo, kadagay naglantot, kin panagbanok tayo, panagaramit tayo, kakapsat, inaimbag, isudayabiyag nga at nanayon, kakapsat. Kaya tayo kadi kakapsat ni Jay, tubilang man nagbanok tayo, kakapsat, when, at nagun ko na tayo, ngayon din yung agun ko na, dito lang ni Jay. Ang kadi, when, ang dami nagpatinggan na, ngayon dito kakapsat nga panagbanok, kakapsat daytoy dijay adda nagtakkel kakapsat nga pakinabang na kakapsat pakinabang to ijay to may kadua nga panagbiag naimbag nga rabi tayo kakapsat luktakon kakapsat iti pangadawan tayo iti mensahe kakapsat iti apos ta masarakan dito kakapsat 1 Corinthians 7 dapidutik ito kakapsat nga isu kakapsat iti pangalaan tayo iti pag-iinadalan tayo, kakapsat nga dapat nga arami din tayo, kapag kakapsat in mamati naklaunay, nga dahito kakapsat iti mangtid kanya tayo, di pakaraingan, muwen no pakaikan iti gagar, kakapsat no kasano tayo, nga gundawayan, dagito'y kastoy kakapsat nga managtitipon, kakapsat. No kasano nga gundawayan, iti kastoy nga panagadal kakapsat iti sa oti apo. Apuyo, kakapsat, sakbay nga basahin tayo. Amin nga banag at napagpatinggaan na. Amen. Amin nga banag. Mangrugi ka nga gubing tunukan. Tumaeng. Lumakay. Bumakot. Kasla nga rod kadagitan nakita ka mas masetas. Nagpipintas. Naglalasbang. Nakikitan. Iminto no aglaba si Aldaw. Awanton di jelasbang na. Kan kadi kakabsat. Amo yung kastamon kakabsat iti panagdengag iti sa ote apo. Antay kay ibaga kakabsat nga kanayon nga nagagar tayo. Baka dumten to iti panawen kakabsat. Nagagar tay tapta, ngayon baka intun magbigat. Awanin di jay gagar. Pabaling nga kang kanayon nga titipon tayo kakabsat daytoy. Baka aglabas tun tumaning kakabsat iti aldaw, lawas bulan tawen. Baka dahil nakakabsat, manungabilang tayo. Baka duduwan to babati. Amen. Isu nga dagito ikastoy kakabsat nga panagtitipon tayo, kakabsat, ambok nga iti apo tamaragsakan, kakabsat, ngem DJ nga ragsak kapsat ket saan nagpatingga. Iti pagragsakan kakabsat iti apo, ureton basit. Kakabsat, ureton duwa. Iti mabati, iti pagragsakan na, DJ nagtuloy. DJ nagtuloy kakabsat. Isu nga dayto nga bilang tayo kakabsat ket no man pay ada porsyento na dayto yung hampay nga dayto kakabsat dayto totally kakabsat ka talaga pagragsakan iti apo ta panangrugi pa lang dayto. Panangrugi pa lang dayto. No banag na ko makakabsat ang paparehas palaay nga bagbag nangam hantay ko nakakabsat nga no nangrugi tayo makadanon tayo. Kakabsat. Ta adu iti mangrugi. Yan. Ngayon di nga kaadu iti panangrugi basit iti makapagbaligi, puno basit iti makadanon. Dahil ibagbag kakabsat ket biblikal na talaga. Uray kakabsat iti panagayap iti apo ko na iti sa uti apo, meni arkon, adu ti mayaban, nen, basit iti mapili. Hindi nga mapili, santo palabang pilyan, lalo nga, basit. Kakabsat, kit sapay kakabsat, siya tayo iti mapili. Amen. Hanlang ada tayo iti pagpilian. 1 Corinthians 7 kakabsat. Verse 29. No apay kakabsat nga dayto iti naala. Dayto iti kasla kakabsat na amok nga maikomplunta. Iti tunggal may kakabsat kanya tayo. Ket iti kinapudno na awan iti bumato. Dumteng tay amin iti pannakatay. Iti pannakatay, hantay nga mabalin nga agbasar iti tawid. Hantay ba't nga mabalin nga agbasar iti sitwasyon, iti pisikal. Kakabsat. Nung di ket di, kakabsat, iti kasapulan kanya tayo, at daman panagtaen, kakabsat at daman tagsagubanit, wano awan man, kakabsat iti tagsagubanit, dapat kakabsat, kasapulan tayo, kakabsat, dijay,
bundawayan tayo, kakabsat nga patigsaeng paraunan. Kakabsat, dahito kararuwa tayo. Dahito kakabsat iti kapapatgan, iti biyag, iti maysa nga tao. Kakabsat. At nakararuwa tayo, uray na itong ubing, at nakararuwa na. Kakabsat. At daaning kararuwa tayo. Amin nga, kakabsat nga, at daamin nga nagbiyakan, at daaming kararuwa. Kut data kakabsat nga kararuwa, data kakabsat iti intud, iti apo kanya tayo, nga data kakabsat nga intud, iti apo kanya tayo, dapat kakabsat ket at dadati parte tayo nga, ipaay tayo ka data nga kararuwa. Kakabsat. So nga 1 Corinthians 7 verse 29. Ngem daytoy kuna nagtigabsat, ngem daytoy kuna. Kakabsat ti tiyempo nga natda, basiten. Iti tiyempo nga nabati, ket basiten. Nga dagiti lalaki nga adda asawa da, agbalinda puma akasla awan ti asawa da. Anya kakabsat iti ikwana dayto. Di kanya adda asawa kunana agbalinda puma kakaslaawan asawa taapay ngamin. No naasawaan ngamin iti lalakin, naasawaanin ngamin iti babaen, anya ti mas ad-adda. Yan, kakabsat. Anya ti mas ad-addan nga priority iti biyagda. Di pamilya. Amen. Di anaken. Dugiti banbanag dito yung lubungan. Dugiti banbanag nga kasapulanan. Kat minsan kakabsat, digiti nga banbanag dito yung kasapulan, nga kasapulan, kakabsat iti physical, kakabsat overtaken na nukwad niya kasapulan iti pangkararwa. Amen. Wait. Iso nga, numan pa'y kunanan, naasawaan da, kasla kuma. Tangamin no, awan pa'y namin iti asawang, kaslawan duman na, no motor kuma, single. Why? Pa'y ti, sidecar na. Kit no, at sidecar na, iti motor, hanunay nga makatartarayin. Taadon na pasajeros. Kakabsat. Ang lalo numayat nga pangganakan na inasawam, ay talaga kurang pa yata sidecar kakabsat nga pagsakayan da. Yan. Di yun iti makaigawid. Di yun kakabsat iti. Kasla abdikris. Uno, mangguyod, mangala, mangtakaw, kakabsat, di jay dapat ko mga isagana nga kararwa. Iso nga, kakabsat, ikak itikwana detoy, iti tema na, kakabsat nga topic tayo, bundawayan, tinagdapay, nga panawin, kakabsat. So, anya detoy kakabsat na dapay, wano ba sitin nga tiyempo. Detoy na batbatin, at dapay na tigda. Kitno adapay natidda. Ay katagyaman tayo at anay batyan tayo pa'y. Amen, lumakan kuma. Numan pa'y agnervyos tayo. Kakabsat no literal kuma, tahanda tayo ngayon batyan, takignanda amin. Ay kitipag yamyamanan tayo latan, kahit paano, uray mo kaskasano, adda natidda. Amen. Yan. Adda na baki. Kakabsat. At dapat natidda. Kit dijay nga natidda kakabsat, ay kat dapat ang pagraramanan na inuray ko na tayo ibang ako, detalaan. Ang pay nga dumanon, itakarabukog ko. Di importante. Kakabsat, at dapat nabati. At dapat tinidda, dahil physical tayo, kada yung kararwatay nga gundaway na ala tayo. Kakabsat. Yan, at dapat nabati. Yan. At dapat arid kakabsat. Kit no, at dapat nabati. Kakabsat, di kayo na, samantala ang matayin, gundaway ang matayin. Kakabsat, iso nga, dito kakabsat tabik tayo, gundaway, kakabsat, nga panagaramit iti nga ibang. Numan pa'y kakabsat iti gundaway, at da kakabsat gundaway nga dakes. Ngayon iti kasla alaan tayo kakabsat ito, gamutan na espirituan kakabsat iti talaga target tayo, kinpunterya tayo, gaya gundaway kakabsat nga na ibang. Amen. Yan, DJ gundaway kakabsat nga adda magunguna. DJ gundaway kakabsat nga adda pakinabang na. DJ kakabsat iti alain tayo. Isu nga kakabsat iti kastoy, kakabsat iti ibagbagan at nga natdapay, uno basitin nga tiyempo,
kakabsat, DJ tiyempo, kakabsat, sa ibasitin nga silpo itibiyag tayo, DJ iti ibagana. Kakabsat, DJ nabatbati pa, nakasla kumakanyami, kasla kumakakabsat, kada tatang, yan. Kasla kanyami, ngayon edad, kada brother Charlie. Kakabsat, hang kami nga, adayo din di pila. Kakabsat, hang kami nga, adayo din di pila, kakabsat. Adda kami kakabsat, adayo, lumampay nakapila kami, sapay na adayo pa yung tipila. Yan, adda pala ijay ko niya. Uy, kuti, tanong ba sidik tayo? Makartay man eh. Yay, as lakas jay. Yung amuyo kabsat, may pantay spiritual mabalin. Kakabsat. Lakit day uray kakabsat nakapila tayon. Kakabsat nung nagdesisyon tayo kabsat nga talaga agparamat yan agpausar iti Diyos. Uray nakapila kan, diyan ka palang diyalikod. Tapay, at pang dipiti ako. Kakabsat. Uy, at plano na. Itibiyag tayo. Isu nga kakabsat. Iti apo, itibiyag magkit de, sunat akin tingil itibiyag tayo, kakabsat. Isu nga no, at pala ang kakabsat de jay panggap iti apo kanya tayo, hanga de jay edad. Uy, hanga de jay edad. Kit, iti pan nakatay mo't kakabsat, ay ket hanga gaputa ubing ket babayag haan. No awan plano iti apo kakabsat dahil nga ubing. Awan ti plano na ka-design na kakabsat kadigiti na espiritual nga banbanag. Aba, kakabsat ati alisto na tayo nga pagbakasyonen iti apo. Isu nga timang patid to kakabsat iti biyag ko na iti proverbio. Dahil siguro kakabsat nang nagtay-daytan. Ang kadawyan kanya tayo nga kankanawin nga mangagdayta, kankanawin kapsat nga mangag tayo, nga timang patid to iti biyag, kadya pa nagtulog tayo kadagijay naganak tayo. Na ibagana iti Biblia. In spiritual tinaganak tayo iti Diyos. Kakabsat. Iti apo kakabsat, iti ama tayo. Isu tinaganak tayo kapsat nga dapat sa pagtulugan tayo. Kitno ang tulog tayo kuna na paatidugog iti biyag mo. Amen. Yan, umatidog iti biyag tayo. Isu nga, deto'y kuna na pikapsat nga napdapay, muno basitin kuna na nga tiyempo nga kasapulan tayo nga bundawayan. Dito piksa kakapsat, ang kapoy dayta. Ang kapoy dayta. Dito salunat mo kakapsat, ang sakit dayta. Dito biyag mo kakapsat, umababa dayta. Kas kumakanyami kakapsat, umababan nga umababan. Dahil na itudingin kakapsat nga kudeng nga biyag may. Kat di kakapsat iti dapat may kasaganaan. Kat at atidugol mo karong pinalpasay. Adasin mga kapsat, manunitawon ko na surok 50. Kat pangrigan alain na kiti apo iti 60, manupay na bati. Sa nga pulo lang atawunin. Anya. Ado di na busbus ko. Kita di na bati. Anya. Basitay. Kakapsat. Basitay. Kit DJ nga kinabasit na kakabsat, ay kut DJ mo tayo iti kempo tayo kin pagkakataon. Ay, kanyayo abrad, mabaling ako na yung ubing. Kakabsat, kanyami na ubing kay pay, apay. Kakabsat, inubingan ka di iti pan nakatay, haay. Isu nga ubing man, kinataungan man, kakabsat, yan, matiksaman, kinatarik-rik na, dapat kakabsat at kundaway. Kakabsat. Isu nga, data kakabsat na tititan, nga silpo itibiyag tayo, data kakabsat kit pasitin. Data kakabsat iti dapat nga ikrap tayo, no gasolina kuma, empty. Pasitin, at dapay ng empty. Hanpay nga naisadsad. Ang kadi kakabsat no nakita tayo, kadi kita motor mo sa rentagot na panyenti kwa. Red niya. Kitaan kahit ure awan mangibagdagaking ka nga agkarga. DJ kakabsat, makita, isot mangibaga nga, hoy, agkarga ka. Diba? Kit no saan mo kinargaan, kung uso sa rimlata niya mapasama. Dumalo ka tayo papanam. Yan. Spiritual kas dyan. Nakalakla ka kakabsat, deto'y kuha tayo. Deto'y sao iti apo nga dapat nga maawatan tayo. Ure grade 1, maawatan da. 1 plus 1 lang. Equals 11. Oo. Dahil kakabsat, iti sawit ako, nakalakla ka tayo nga maawatan. Kakabsat, ket saan tayo nga makadanon, kakabsat, no, di dyan nabatbatibay, nga tiksam, salunat mo, kakabsat, dati pa nagdingag tayo, iti sawit, iti apo nga kastoy, kakabsat, no, hantay nga bundawayan, kakabsat, daytoy, awaning kakabsat,
no hantay nga masalbar, sa antay nga may kamakap, dahito kay so nakakabsat, na kasapulan iti kararwa, kakabsat, nagrigaten, kakabsat, nakarigrigaten, di iti kakamamalasan, kasasakitan nga parte iti biyag iti tao. No awanin kakabsat iti kensa, nga uray kayat mo kuman, at maigkan uli iti kensa, hindi niya ka kensa, inarabat mo ti awan kapaypayan na, banbanag latan dito yung lubong, iti nangaramatan nga nangaramatam, yan aging gana naglaklakay ka, nagbakbakit ka, aging gana nga natay ka, awanin. Kakabsat. Nga hamunasan mo kakabsat, dahil takararwan, di jay kakabsat iti, kasasakitan nga parte, iti biyag, iti maysa nga tao, into no kakabsat, dumatag ka yung tisangwanan iti Diyos. Aming nga tao kat patsinta dito. Patsinta yung aming nga adda talaga impyerno. Patsinta yung aming nga talaga nga adamon pa'y kadwa nga panagbiag. Patsinta yung talaga mo aming nga sumango tayo iti panakukuman iti apo. Kakabsat, taawan pa iti natayan nga nakita, kakabsat, nga iti minsan target, iti makmapan, nga, kakabsat, iti uray na tayo taon, may karkararagan, may dawdawatan. O so, kahit dasal patsinda nga talaga nga adda. Kakabsat, sumamo ka, hindi pangukuman ni Diyos. Kakabsat. So, anya dito nga gundaway, kakabsat. Anya dito nga dapat nga gundawayan. Dati na dapat nga tiempo, isudigay, kakabsat, panagaramit tayo. Kakabsat, iti na espirituan nga panag. Yan. Dito adda pakinabang. Dito adda magunguna tayo. Kakabsat. Dito din ibagbaga na nga dapat nga basik. Nga dapat nga gundawayan. Kakabsat. So nga tiyo muna, kakabsat nga gundawayan, din dapat nga basik kunana, nga tempo, tiyo muna, isubigay panangbirok tayo, iti pagarian, iti apo. Matthew, Lucas, kakabsat, chapter 12, verse 31. Di ito umuna. Kakabsat. Iso nga iti pagaryan, kakabsat, iti apo, birukong data. Yan. Kakabsat, sa pulong data. Kakabsat, birukong tayo. Numan pa'y panggat, kakabsat, king kayat, iti apo nga isirig na tayo, iti pagaryan, iti apo, kakabsat, iti parte tayo, birukong ko na eh. Sa pulong nyo, mo umuna, iti pagaryan, iti Diyos. Una na dyan. Yan, Luke, chapter 12, verse, kakabsat, 31. Di niya kakabsat. Di niya sa una kakabsat, birugan tayo, no, birugan tayo, kakabsat, awan pa'y. Hantay nga iba kakabsat nga, adda tayo, iti dalang iti ako, agar-ari iti apo iti diyan tayo no saan tayo nga nabirukan. Kakabsat hantay makuna nga adda kanya tayo no bigat birukon tayo. Kakabsat ket iti panang biro kakabsat iti sao ti apo. Kakabsat kaslawan duma na daytoy. Madama ko mga agahalo black ni brother yung italikod. Kakabsat. Kayat na nga birukon iti dagom. Yan, birukon iti dagom. Mabirukan na nga ta iti dagom no hanay sarding di jay. Tarabaho na. Iso nga ti panang birok iti Diyos, adda kakabsat, dapat mong ipwera. Kakabsat. Ano saan mong ipwera data? Kakabsat, saan mo nga madirukan? Saan mo nga matuntunan? Tamay. Kakabsat, dahil tilasan tayo kakabsat, ti kinapudno na nasakit kung ibagang mo isupudno. Iso kakabsat, itikan ka na yun nga talagang nananipanan tayo, iti panahon tayo. Ang gani? Uy. Iso nga talaga iti nangipanan tayo, iti tiyempo tayo, kakabsat, oras tayo. Iti kinapudno na kakabsat nga rin, naglulukmag tayo, ay nay. Amen. Kakabsat, uy, nalukmag tayo. Kakabsat, baka nakutong diya kararwa tayo. Kaya itong salita ay ibagbaga na data, kakabsat nga, kinasalun atin, kinalukmag kakabsat, ikibagi tayo, ita tinapanan na diya oras. Kahit no ita tinapanan na diya oras sa lungsod ko, nabirungan tayo nga ta, hantay na tuntunan, kakabsat, iti pagarian, iti abo, naming kakabsat, adda. Yan. Hindi binaluban lang. Numan pa'y saan nga nasakit kakabsat. Yan, numan pa'y kasapulan tayo data, ngayon, numan ko na,
saan tayo nga mabirukan, kakabsat saan tayo nga matuntunan, kakabsat iti sao iti apo, wano pagaryan iti apo, kakabsat wano panakaisalakan tayo, no hantay medyo kisayan kakabsat at panahon tayo. Kasi lahat din na bagat na literal, aging gana nga saan mo nga isarding kakabsat niya sa kulem, hamong mabirukan, hindi kayat mo mabirukan. No, ang nakakikitan. Dapat papanam. Amen. As lagi minsan kanya tayo, ay ngalaan man niya punay. Amom di ko na di ko baon mo. Natulkad na ayan na. Ah. Yesi baga tayo. Awan might ko na di birbiro. Tamatam kami di pagsapon mo kuna tayo kade. Ah. Tamatam kami di pagsapon mo hangat ang iwan mo. Di ba kuna tayo? Kakabsat. So kaya nakaretaan ko sa panang biro kakabsat iti pagaryang iti apo sika. Kakabsat. Si tayo mismo. Kapsat kita no matuntunan tayo kakabsat iti pagarian iti apo, dede ko na kakabsat. Yan. Medyo limitaran tayo kakabsat, dagitoy banbanag dito'y lobo kakabsat. Apay. Experience may kakabsat iti kaadwan nga Bible study may. Baliwan tayo schedule tayo kunada. Hantay nga mapan iti alauna. Oras trabaho. Amen. O sige, baliwan tayo malam. Pang kami iti malam. Antay nga mapan iti malam. Oras ti panagpusi-pusi. Awan eh. Yan. Ay niya nga rin. Intunok walatan malpas iti buras, iti mais na nakaburburas ton gin nakabilbilag. Yan. O di kadkas dyan. Intunok nalpas iti buras kin bilbilag, nalpas idaldalimanin kakabsa. Yan. Intunok mapang kami maninin. Na muna ta nagtudo pa nagbumula man eh. Ah. Kayaw-yaw niya kararaw unuhaan. Kakabsat. Di nabati uno na tinta kakabsat nga tiksan na panan na. Ah. Di tempo tayo, di oras tayo. Nganganing kakabsat nga lada di ako na panan na. Awaning kakabsat na itawa-tawin. Ngayaw-yawin kakabsat. Di tempo nga imbati iti Diyos nga para kakabsat dati kararawa tayo. Tinapanan na niya na panan na. Sige mo na. O sige, nagmula kayo lang tanong pa nagpumula. O, di kadkas dyan. Intulog din makil ti mais. Yan. Ito nagsubli kami. Na muna taglamong kami manimbrad. Intulog ka, nagsubli kami sa bali man ni schedule. Na muna na brad at panag-aamuno. Hawanay na talaga. Kakabsat. Nagpatingga ka di. Kit no kasjay kakabsat. Iti klase. Kasjay kakabsat iti panangisagana tayo. Kakabsat iti kararwa. Aba, kakabsat. No kasjay iti panangisagana tayo ibagatan iti kararwa. Kakabsat uplukom ng iti bagay. Kinapudno natin sagsaganang dahil iti physical tayo. Lumantay ka sa pulan. Yung dapat kakabsat. Numapag iti pangkararwa. Amen. Amo yung kakabsat nagrikat ang schedule nga talaga. Yan. Ngayon, numan pa'y kakabsat at dadagita, kakabsat, amok nga, numan pa'y makarik na kami itiragsak, amok nga, mas iti Diyos iti maragsakan. Kakabsat. Tani brother, yung ti kinapudno na, ginanada ko man, datatang, dainan, ginanadan, tadawon idadan, kasi sabi kin brother, yung nagkaputarabaho dayta. Ngayon, kahit paano, uray, nukas kasano kakabsat, iti, mangilalaan tayo iti tiyempo. Oh. Di dyan, kakabsat, iti birukan, iti apo kanya tayo. Kakabsat, nga uray no kasano, brad ba niya, mapangkayumot lang. Istan niya, mapangkayumot lang. Di dyan, kakabsat, iskor di dyan, di sangwanan iti apo. Itno di dyan, kakabsat, nga makita iti apo nga talaga, nga agpursigi tayo, kakabsat, nga talaga, nga mangimakam dahil takararwa tayo, kakabsat, hanatay nga mabainan iti Diyos. Hanatay, kakabsat, nga paayin iti Diyos, kakabsat. Hanatay nga paayin. No di kakabsat, ijay nga ikan na tayo pa'y kakabsat, iti lalo kakabsat, di anak tayo, kakabsat. Kasi kung akong kakabsat, no iti may sa nga tao, ket dito ket talaga matituntuntunin na kakabsat, ket deja panangikamakam na iti kararwana, amuyo kakabsat iti Diyos, no kasano, iti ka gagar tayo, lalo nga nagagagar iti Diyos. Kasla anak dayta,
Nung makita mo kakabsat, nginikam ko pa iti kapital na, kat makita mo nga talaga nga di nga kapital, kahit talaga nga lumago kitain. Lalo nga, sige, naku, sige, ikaw. Anim nung makita mo kakabsat, di jay nga kwa, intent mo, kakabsat, nga pagkakataon kanya na, uno kapital na, kat makita mo nga inot nga, malulos. Oh. Di ba maikat ganas mo, isarding mo. Yung kasgay mo kakabsat, iti Diyos kanya tayo. So nga kakabsat, di nga natdapay ko na, in batsitin nga gundaway, kakabsat, o no batsitin nga tempo, isu kakabsat, dito iti gundawayan tayo, nga panang biro, kakabsat, iti pagarian, iti apo. Si tayo kakabsat, iti mang birbiro. Si tayo, iti agkasapulan. Amen. One kit, no, si tayo, iti agkasapulan, si tayo, iti agbiro. At dada di pagsasao tayo, ay, no, sino di agkasapulan, nag-iiso ti mapan. Di ba kung na tayo? Di ba, Brother Jam? Well, siya, din iti mapan, siya kata kasapulan niya, kaswerte mon. Ti Diyos kakabsat kin kasya. No man pa'y panggap na kakabsat nga magununan tayo iti pagarian. No man pa'y kakabsat kaya tayo mapatigsain kakabsat at kinunag na kinatao tayo kakabsat. Si tayo iti agpursigi. Si tayo iti mangbiro. Isunga kuna na, dito nakdawon no ba? Sino tayo nga tempo, kuna na, dito ito umuna. Biro kanyo. Kakabsat, iti pagarian, iti apo. Lukas kakabsat. Ababalang kakabsat, iti topic ko. Pa-topic tayo. Kakabsat, yung no matindo kakabsat, abutin na tayo alas 12. Lok kakabsat, 12:31. Ngayon sa pulin nyo, nga nang runa, ti pagarian iti Diyos. Pang sapulan, kada ito. Amen. Kada ito, kapsat iti pang sapulan. Hantay magbirukan kita talon. Tandaan nantay deka. Hantay magbirukan kada kita pagbirukan tayo. Iti pagarian iti ako. Hantay may birukan kada kita kakapsat anyaman nga negosyo uno pagsapulan tayo. Uno kuman tayo hantay nga mabirukan iti. Iti pakabirukan tayo kuna nakapsat iti pagarian iti ako kuna nagyay. Kakapsat isu dayto aramiden tayo. Kakapsat panagadal kakapsat iti sao iti ako. Ket yata panagadal kakapsat iti sao iti ako dati kunakon. Dayto kakapsat ket saan nga kan kanayon. Pauray lang kakapsat ididinteng dayta nga pandemic kitaan totally kakabsat nga blackout kakabsat iti panagadal iti sa uti apo. Kada gito yung manilang kakabsat. At ibagbaga nga new normal kakabsat. Yung kanyak mo kakabsat. New abnormal. New abnormal kung nakakabsat. Awanin kakabsat. Abnormal kung nakakabsat iti sa unti apo kakabsat kaslahan nga naimas tayo kid iti panagdating na kakabsat iti panagdengag iti tao iti sao iti apo. Tano yung awis mo kakabsat iti sao iti apo niya laki din nga rigat na kakabsat. Kat dahito tayo pakinabang na kayo na hanlang nga pakinabang na kakabsat pakinabang na dahito yung kakabsat nga panagurnong panagpatigsa panangisagana tapno kasta kakabsat at tanto magunod na kakabsat, iti pagarian iti apo, pagarian iti apo, iti pagpapatangan itan, kararwa, iti pagpapatangan itan, yung iti kunada, apo, sister, ano nga masangaw? Kunada. Kami nga masangaw. Di ba pa? Uray balay-balay, apo, si kay natamrat, nakat ado ti ubrami. Yan. In tulo na kasi in tinagasok, uray mga na imbitaran mapan. Yan. Ang din. Kakabsat mo may panggap, iti physical Ti kaya ko masaritaan ito. Yan, lumapan, iti budaan. Apo, inyan. Kakabsat, kiranta na ti saan nga mabigat. Kiranta na ti saan nga magaldaw. Kakabsat, pang-physical dati bagbaga. Kakabsat, nanyakit din iti panangigap pagawa tayo. No pang-physical kakabsat, kayang tagpulting itakapudutan, uray tikting nga aldaw. Kayang tagkiwal iti mais, uray alauna. Ang kadin, kakabsat, ngem tuno kakabsat may papan iti karawan, panagabit iti karawa, panagpatiksa iti karawa. Apo taktak mandaytan. Yan.
Ito nung nakita dati kaya kakabsat kakadwa minto tarayanda. At dapat ito dumapaharangan da aso. Ang dakas yan. Kasjay kakabsat iti karigat na no may panggit kakabsat iti karahwa. So ako nga nagbalin nga abnormal. Kakabsat. Iso nga ti panang biro kakabsat si tayo nga talaga itag sakripisyo. May kadua kakabsat. Di ginatda ko na natin kakabsat. Iso di panangpakan iti kararwa. Panangpakan iti kararwa kakabsat. Matthew chapter 4, panangpakan iti kararwa kakabsat. Han nga iso di panangpakan iti physical. Yan kakabsat. Iso nga di panangpakan kakabsat iti kararwa. Hangga di pansitan. Wen, hangga iti pang pagpakanan. Siguro ni brother yung nga lang agpansit dito. Di pagpakanan kakabsat iti kararwa. Dito may sa dito. Bible study. Bigyan seminar tayo. Ijay kapilya kakabsat. Isu DJ kakabsat niya kuna na nagdabay nga basiten isu DJ iti gundawayan. Kakabsat. DJ panangan iti kararwa. No kasano iti panangigagam kakabsat dayto bito katayo nga bigat merienda aldaw merienda pangrabii malpas ka pangrabi sakbay ka maturok agsak kapay ka manin hangkadi adda kasjay. Nakaslahan pa ito makaturo man kakabsat no saan nga paswelo iti pagkapyan na. Ayan kung masaritaan kakabsat iti panangitanawang kakabsat kung panangiyali kakabday takabagin. Kakabsat ket dapat kuma iti itipidutin tayo wenno alaan tayo kakabsat kakasjemot lang kakabsat iti panangikanawa tayo dito kararwa tayo. Amo yung kakabsat dito kararwa tayo. Kakabsat awanin malas 3 panay. Maudin kakabsat. Maudin, kinamakaman, wano in-overtaken kakabsat. Dito physical tayo, gapo ka dagiti banban na kakabsat nga bunuudin tayo. Numan pa'y nga kasapulat, ay numan pa'y saan nga dagos kakabsat. Dakis ka di, kakabsat dagita nga makita tayo. Saan nga dakis? Ngayon no kasano, kumabot kakabsat nga makita tayo, kakabsat nga naurnong tayo, at da kumabot na urnong nga saon di apo dito puso tayo. At da kumabot tayo, kakabsat, tikir na, kinpigsanan, kakabsat produktunan, kisao iti apor, kakabsat iti biyak tayo, kakabsat iti kababalin, kinugali tayo kahit paano kakabsat, at damot din pagbalbaliwan na. O di dyan kakabsat, iti pagresultaan na, kakabsat, no, di dyan kakabsat, pakanin nga pakanin, kakabsat iti kararwa tayo. Iso nga, amuyo kakabsat iti concern, kakabsat iti paskanyami, unaklangin ng kakabsat, na kastantumat kakabsat kanya tayo, di mangpakan iti kararwa. Amuyo kapsat ato arabidin tayo, nagrekat kandidato kapsat arabidin tayo. Yan, nagmayat iti, ang buyat iti TV. Yan, kadagirin, nobela, yan, kapsat, teleserye dita. Yan, nagmayat ang telebabad ka, dihang ka di. Yan, kadag ito ko mga panawunin kakapsat kin, adag butbutangan, adape ang urugan kakapsat, adape ang tagtaga-inipin. Yan, kadag ito ko mga tiyempon, ngem apay kakapsat. So, kung bulak ka nagrigat, dito nga arami din tayo. Kakapsat. Ngayon, kakapsat, adda ngamin kakapsat, kamkamatin tayo. Adda ngamin iyal alika ka tayo. Dito yung unak na basit na panawin. Pasitin di tiempo. Nakasla kakabsat daytoy. Sapay kakabsat taglaylayon kakabsat daytoy nga kwa. Panagtuloy kakabsat panagan-adal tay kakabsat iti sa uti ako. Sabay kakabsat. Ket hantay mo kakabsat mabalin nga ibaga. Kakabsat nga tuloy-tuloy. Uray tay kakabsat ibaga tay nga tuloy-tuloy. Apay tinuntay kat kakabsat itibiyag tayo. Amen. Kasla kumakabsat kanyak kata. Yan ang taktakbir na. May baga ka di tayo kakabsat ng subibir na tulubigan. Di ba? Kaya na tayo mapo. Kasla kumamot kakabsat kanya. Yung dingding ng kakabsat iti sa uti apo. Antay nga mabalik kakabsat nga may baga. Kung subibir tayo tayo lubigan. Kakabsat. Iso nga kakabsat. Digiti kastoy kakabsat nga. Tiempo kin pagkakataon. Kakabsat yatit dapat igrap. Kakabsat. Agbalin ko mga precious kanya tayo digiti kastoy. Kakabsat nga banbanag. Apay ko na agbalin ko mga nabak na. Kakabsat.
Agbalin ko mga napatid kanya tayo, pangkararong pagpapatangan tayo. Amen. Di pagaryang iti apo di pagpapatangan tayo, hanggang dito'y lubong. Kakabsat. Kaya di nga pagpapatangan tayo kakabsat, dahil tayo pikari, iti Diyos kanya tayo kakabsat, kadapat nga maaramit kin matumpal. Langit kin iti daga ko na mapukaw da. Ngayon di kari kuno promesa, matungpal kakabsat. Ang kakasla ka kita politika. Naglain ka kakabsat nga, palawag. Naglain ka kagsao, la, kari nga kari. Tunalpas, walang iti boto sa waning. Kasi iti tao, ngayon iti Diyos kakabsat saan? Kakabsat. Hanga kasi kakabsat nga agkari, iti Diyos kanya tayo. Aramidin na, tungpalin na kakabsat. Bigay promesa na kanya tayo. Hindi, kakabsat, aramidin tayo, bigay pante tayo. Bigay pante tayo, kakabsat, isugigay. Panangpakan, kakabsat, iti kararuwa tayo. Matthew chapter 4, verse 4. Dahil kakabsat, iti kasakulan, iti kararuwa tayo. Kakabsat, ang daming text na kakabsat, ito ibagbaga. May katlo, kakabsat, di nagdapay, kinbasit nga tiempo, iti may katlo kakabsat, isudijay, panangaramit, di na awatan, wenno panangaramit, iti naimbag, kakabsat. Di kayat, iti apo, kakabsat. Di panangaramit, iti naimbag. Di ba po na nakabsat di Galatians chapter 6, verse 9? Hangkay nga mabanog na agaramit iti naimbag. Tapno intuno tiempo na agapit tayo no saan tayo nga maupay, no saan tayo nga mabanog. Kakabsat. Dito di panagbanog. Kakabsat. Nga adda magungguna. Dito di panagbanog nga adda pakinabang nanto. Dito di panagbanog nga addan to pagraguan kin pagragsakam to. Kakabsat. Dito di panagbanog nga adda kakabsat namnama na. Kakabsat. Numan pa di panagbanog tayo iti lubong. Kakabsat. When? Kakabsat. Ado iti may tudo. Ado iti makita. Kakabsat. Ado kakabsat. Iti may dulin tayo. Ngayon kakabsat. Dahil tayo panagbanog. Kakabsat. Kahantay ito mapakinabangan ijay. Numan pa ikasapulan kakabsat. Iso nga iti may kadlo kuna nakakabsat nga pangusaran tayo dito nga bundaw ay di inabat-bati kuna na di panagaramit tayo kakabsat iti kinaimbag kuna na toy. Kakabsat di panagpakalintig tayo when no saan nga di kayat kakabsat iti kakabsat kayat iti lasag iti aramidin tayo no di kayat kakabsat iti ako. Iso nga dahito kakabsat nga panagbanog in spiritual at ituktukuyan itoy. Kakabsat. Dahito dahito panagurnong. Yan. Panagumong. Kakabsat. Iti sanikwa. Saan na sanikwa ditoy? No dito dahito panagurnong. Panagiduling. Panagiyimbes kakabsat. Dahito nga banog. Ijay pagaryan iti ako. Kit di niya kakabsat nga pagiduldulinan tayo, ijay iti ka sa safety-an nga pagidulinan. Kakabsat. Hanakas ka iti bangko, kakabsat, no nagurnong ka la, bangko, kitaan kakabsat, at dapat tigado na, ure pa ang dagwaryana, dalat at tigado na. Iso nga diyan nga panagurnong kakabsat, di niya iti, dati safety, natawag nga panagurnong kakabsat, saan nga matakaw kunana eh. Amen. Saan nga matakaw? Saan nga mapukaw? Saan nga glati? Saan nga malugi? Ngayon nung nagurnong ka dito'y kakabsat, oray warasan tayo amin brother Joe, CCTV. Yan. Oray mapukawang kalata. Oray ikam CCTV, ijentipitaka, mapukawang kalata. Kakabsat. Ket adati kasta. Uray pa'y kakabsat, adda, digidyan, kay kabkabil da kitao. Adala takaw. Adala ta makaramit iti dakis. Kakabsat, uray adda dagita. Ngayon iti Diyos, kakabsat, iti pangidulinan tayo. Kakabsat, uray anak mo, handa ka matakawan. Uray asawam. Amen. Yan, uray kabalay mo saan na ka nga makatakawan.
kakabsat natin kaming nagitulinam, kakabsat dahil nga naglenggatam kinagbanlugan, hanggang di bangko. Yan. Hanggang dyan ti supot itipungan. Hanggang dyan. Uno dyan ti lakasa. Tinamidulinan tayo, ijay lakasa kakabsat, ti pagarian iti ako. Ijay kakabsat nga kinabak ng sangputam to kakabsat data. Kas dyan, kakabsat iti bagbagan na to, nga panagaramit iti na, bagay agurnong tayong kakabsat. Agurnong tayo. Kahit amuyo kakabsat iti panagurnong, kakabsat, iti panagaramit iti na imbag, kakabsat, isudijay kakabsat, yan, ibigay na espirituan nga banbadang nga pagayatan iti apo. Kahit tapno, makaurnong tayo nga makaurnong kakabsat, iti kinaimbag nga idulin tayo, nga to, kakabsat, hantay mo't nga withdraw. Amen. Kasla kumakas pangarigan, dito arami din tayo, agururnong tayo dito. Iti papanan na, hanggang yun ti bulsa, kakabsat, hanggang may nayon yun ti bangbuk tayo, hanggang dyan, di pa kayo nayunan na, uno dyan ti ATM tayo, iti pakay na yunan nakakabsat iti pagarian iti apo nakabsat. Ket dito kakabsat nga panagurnong tayo iti na espirituan ang gagaputan nagdingil tayo kat apo nagmay di mensahe. Gusto nga talaga di mensahe. Iminto no bigat nakasara kanya kagurguram. Hay kasulisog ka manin na-withdraw manin. Amen. Na-withdraw manin. Unuhan at dito nyo matigi sulisugan. Yan kakabsat. Ayan, naikat man di sa uti apon. Yan, nai-withdraw manin. Wenuhaan, uray kapsat, urnong ka nga urnong. Kakabsat. Yan, tuno ag-withdraw ka, golte. Ada ka na urnong? Kakabsat. Ada di ka dyan. Dakil, hindi may withdraw, hindi may pas-pastrik mo. Kakabsat. Natigsa nga ta, kakabsat. Mawatig sa atin nga tadya kinunag ang kinatao tayo. Saan? Kakabsat. Kas jay kakabsat, dejay kuna na ito nga nabat-bati tayo nga gundaway. Kat amuyo kakabsat, tinagdakkalan nga pagyamanan ko nakiti ako. Kakabsat, dejay birubirukan tayo. Tartarigagayan tayo, tinggut-gutugutin tayo kakabsat. Kapagarian iti ako. Kakabsat mo muna nga birukan tayo. Kakabsat, agyaman tayo, tanasarakan tinatuntunan tayo. Kakabsat. Gapo ka dijay basit kakabsat nga nabati pa'y nagrasya iti apo kanya tayo. Agyaman kakabsat dahito yung kapagtaingan kakabsatan na tuntuna dijay dapat nga birbirugan. Kakabsat. Kit iti kasangkang runaan na nga dapat nga birugan kakabsat iti may sa nga tao dijay dapat kakabsat panakirelasyon tayo iti apo. Kit agyaman tayo babaeng kakabsat iti sauti apo na idanon ka dahito nga pamilya. Na idanon ka dahito nga pagtaingan kakabsat. Ket haan amin kakabsat ket idanon iti apo daytoy. Kakabsat. No di ket di iti pangidanunan lang kakabsat. Iti sao iti apo. Wenno pa nakaisalakan kakabsat iti maysa nga tao. Kadigijay kakabsat adda interes kakabsat iti adda tarigagay na. Kakabsat nakas kumakanya tayo amin tata. Kakabsat. So tata kakabsat iti sumarunod toy kasano iti panangusar daytoy nga gundaway. Kakabsat. Kasano kakabsat iti panangusar. Dahito kakabsat nga gundaway nga dato'y nakdapay ken basiten nga tempo kasano tay nga usaren. Kakabsat. Kunanat to'y kakabsat yenti Romans chapter 14 verse 17 saan kunana nga panangan ken pananginom. Kunana kakabsat. Saan nga para ka dahito'y lubong. Yan, data Romans kakabsat 7, Roma 14, verse kakabsat 17. Una na to'y, ti pagarian ti langit, ti pagarian iti Diyos, nga isuday ito yung kakabsat, birbirogan tayo, kintartarigagayan tayo. Ti pagarian ti Diyos, saan nga iso iti panangan? Ken panaginom. Kuna na to. Kaya nasaritain, kakabsat, saan nga dagitoy banbanag dito'y lubungan? Kakabsat. Dati kinapudno na kakabsat, ay akit kakabsat, akit ni agpaiso ang kakabsat nga na udin iti kararwa. Amen. Imun unan nga raya, nakadadayon nga raya.
may panggap kakabsat, dahil physical tayo. Kasi nasango tayo kadi kakabsat, dahil kararuwa tayo, hindi tinutukan tayo, hindi physical tayo. Haan? Hantay natutukan, hantay nasango. Yan kakabsat, awan di tiyempo tayo, awan panahon tayo, awan oras tayo. Ita kami kinapnapanan na. Iso nga kuna na, iti panang tonton kuna na kakabsat, iti kuna na to'y kakabsat. Dahil to'y tiyempo pa'y nga nabatbati, uno pa na musar kuna na to'y, saanin nga di panangan, kinsaanin nga di pananginom, tisangwan tayo mutin, kakabsat, dahil tumutin na espiritual. Way, isutik, dapat karaden tayo. Kakabsat, isutik dapat kakabsat nga, saganaan tayo mutin. Saan nga panangan, wano saan nga panaginom, kuna nakakabsat tapay, aglabas iti lubong. Aglabas iti lubong. 1 John 2:17. Kakabsat. Kuna na jay, tilubong aglabas ken dagiti dakes nga kuna na jay. Nga tarigagay na aglabas da kuna na jay. So nga saanin nga panangan ta aglabas kuna na ta. Kasla kakabsat, di jay tartaray maanin tayo nga ilalan escape tayo, nga bulmula tayo jay. Kasla ka pinpintasa na deta na nagbabayad pala sa sabog na. Kakabsat. Ito na agrok sa, di sabog na, yak natalaam mo nun, yung tupay kahit natalya uli. Kaya yung pagpicturan tatakal. Yan, kung sudi focus yung pay. At kung matakatin mo muna, kakita-kili, bagyo nga ta, kahit na pala tagungtungan. Kakabsat. Kaya amuyo kakabsat, aglabas to di jay. Kaya no kakabsat, aglabas ton, awan to di posturanan, awan to di kakabsat, di kasla po saksaknan. Magiyan to kapag pagpicturanan. Tadi di kakabsat, tarigagay ko na. Excuse me. Tarigagay kakabsat, itilasag di jay. Kaya di kaya kat aglabas da ko na. Kakabsat. Aglabas iti lubong. Kaya di dakas na tarigagay na. Ibatim amin data. Mapukaw amin data, into numatay ka sa balin tumanti mangalan. Amen. Kit adda kading kakabsat nakita tayo, kakabsat nga ti impanday impunpon, kakabsat tugot-tugot na ginuwang na kadakluiglig ka, adda kading nakita tayo. Awan, kakabsat ludi kiti panawam amin data. Kakabsat kit dagita kun ana kat aglabas da. Isu ka data panangan kin panaginom hanga data kun ana iti panang biro, iti pagarian iti ako. Kun ana diyan. Kakabsat ta dagita kun ana nga banbanag aglabas da. Kaslawan duman na kakabsat ya, nakagatan ko pumati sapatos mo nga barbaro. Ang kade. Gapot ta barbaro ala punas ka nga punas, punas ka nga punas. Ilay lalaang. Into no napigisen. Danto ka di pa punasan. Into no kulta-kulta pa kakabsat di sapatos, danto ka di pa ganas mo. Awanin. Amen. Kasla di kita gatang-gatang iti motor. Kagatang ko ala, urutan na. Yan. Isupay kita muskitero. Pada ka jacket, isupay kita guloy siya. Ano ba lang alam labok ko? Yan. Isupay kita niti masapsabunan kada masyam-syampuan. Hindi kayo mismo nga masyam-syampu ni Sarslin kada argo. Kakabsat. Nim intonog din maanan kita kakabsat. Kurang na pulapay ka katahang nga talyawo din. Taapay naglabas Amen. Ang dapat digiti kasi ko kapsat nga makita, into no dumaanin nagrigat nga paandarinen. Pinuuran kan nga tanga motor ko. Di ba? Yan. Ito kung kuna tayo Dakla ko madyak siya pa nito hindi pakilukan. Kung kuna tayo. Kung masalita kakabsat. Aming kakabsat nga banbanag kakabsat aglabas dadagita. Kakabsat. Agkupas dadagita. Awan pakinabang na numay panggap iti kararuwa. Ket saan mat nga maayayo iti apo, no di iti idasar tayo, kiti ipakita tayo, no itapang tayo iti rupay iti apo, tapno may salakan tayo. Hamang garaw. Kakabsat. No di iti isarang tayo, iti ipakita tayo, kakabsat, di ginapuanan tayo, iti tiyempo kanabati. Lakas kumakadeto. Siguro kakabsat, dito nga mauawatan tayo siguro, ay kat siguro kakabsat sapay tatapaglaan na, lalo may nga pairutin tayo kuma. Kakabsat, dito kasi kakabsat nga kan karawi tayo aramidin. Pairutin tayo pa kahit kusarian, lalo tayo nga, ano pan tayo? Kakabsat. Lalo tayo nga igaid tayo. Lalo tayo nga parubruman tayo, kaya puto tayo tina espirituan. Kakabsat. Tatlo kasta,
no pairutan, parubruban tayo nga kan kanayon, sungrudan tayo kakabsat, katisao iti apo, kakabsat ka dito kararuwa tayo, kakabsat talaga ang makita na ito dyan, kakabsat iti panaggaraw, iti panagtarabaho, mo iti apo ka dyan tayo. Kasjay kakabsat, doon narubrog tayo, apo kakabsat, na hindi birbiro ko iti apo, nairot iti kubman. Yan kakabsat, nairot iti kinapot kakabsat iti apo. No, lalo kakabsat nga, kumapatay iti sa uti apo. Anya, kakabsat, saan nga pa naginom ako na? Isudijay, kakabsat, kunanad to'y, kinalintag. Yan, sudijay, kakabsat, panagaramit tayo, iti kinalintag. Dijay iti pangusaran tayo, dijay na nabati. Dijay basit na gundaway, dijay basit na tiyempo, dijay panang gundaway tayo, kakabsat dijay, kinalintag, kakabsat. Yan. Kaya adda tayo kakabsat kinti dalan iti amo. Amo yung kakabsat, kunak nagrigat si Binta Aglinto. Amen. No apay kunak na narigat, no kailan, kung kailan, no kaano kakabsat, isar karigatan tayo Aglinto. Kakabsat. Isupay kakabsat, iti adukin di kakabsat, ngamang, kakabsat, ngamang distract, kakabsat, kanya tayo. Hindi kakabsat, adda tayo, kilo-kilo itibiyag tayo, kilo itibiyag tayo, awan timanglag tayo. Yan kakabsat, awan timanglag tayo. Awan ti negatibo kakabsat nga ma-encounter tayo. Ngimidi nang dingag tayo, iti sa uti apo nga kaya tayo kakabsat, iti dalan iti apo. Ang kade, Pastor Jong, ungkunadan. Imposible kung kunada. Ano di kadwa yung ikidali kunan? Yan di brother Jong. Anya ka Jong? Kunada eh. Anya ka Jong? Matthew, kuna ay. Matthew kuna. Kunada. Saan? Iso nga kuna nagrigat no kaano nga agaramit kiti nalintag lalo kakabsat nga. Ado iti ma-encounter mo. Yung mamuyo kakabsat di jay. Challenge mo akan niya tayo. Uy, kuma. Nung talaga kakabsat nga ipapati tayo nga talaga kakabsat nga birukan iti pagaryan iti apo nga hanggang iti lubong di bang birukan tayo. Nung di kat kakabsat babae di panagadal tayo kakabsat iti sa uti apo kat ikarkarigatan tayo kakabsat. Kakabsat, challenge mo kakabsat akan niya tayo. Makita tayo kakabsat mo talaga ang pagpakalintig tayo. Baka di kaya tayo kung kilutag. Paglao kang kakabsat, kilutag ahaan. Kakabsat. Kinhaan mo mamatalas sa kakabsat, iti pagkang espiritual mo. Hamo matalas, iti panamating kakabsat, iti abo. Kakabsat. No awan kakabsat, kadagigay nga negatibo nga masagrat tayo. Amen. Nga mapadasan tayo. Hanggang nga ma-challenge, kakabsat, extra challenge nga rin kita. Kakabsat, hamo nga maganas, no awan kakabsat, iti mangigawid, dapat kakabsat, ada kontrabida. Amen. Basta pelikula tayo nakakabsat, iti panamati, iti apo. Yan. Baka niya yung kakabsat, buy-buya tayo, iti pelikula. Kakabsat. No, panay, bida, iti buy-buyain tayo, maganasan ka? Hanggang maganasan, ta panay bida. Kakabsat. Ngayon, no, ada kontrabida. Yan. Pero may angala, aga sikapin kita gaksak siya, ganyan kasulong-sulong ko yung kakabay mo. Naganas si Agbuya, kakabsat, no adda kontrabida. Kakabsat, maganasan ka. Makitampay kakabsat, yung sitwasyon mo nga sumursuro, puno na mati, iti apo kakabsat. Makitam no kanupod no kamunuhaan, no adda digijay. Kakabsat. Iso nga, kakabsat, DJ kakabsat, kets kawan duma na, tapno maganas mo iti mangan, nga di bagbagayon no kada agsasamo tayo ito yung Brother Jong, dati sokno, adda kurang. Adda kurang na. Yan. Ay, amulat ang Brother Jong eh. Yasibig nga natanukan ni Sili. Appetizer. Kakabsat. Kasi kakabsat iti. Kakabsat pa ng biro kakabsat. Di agpakalintig, adda dapat appetizer. Yan, kakabsat, adda dati mangpadas. Kakabsat, mangtukod king ka. No sino ka. Sino tayo. Kakabsat. Iso nga adda dagita.
kakabsat. Adda di kita kasumalsalin. Adda kakabsat kada kita nga ma-encounter tayo. Kakabsat. Iso, kuna kakabsat. Nga iti data, ti pangusaran, kuna na, iso di jay panagpakalintig tayo. May kadwa, kakabsat anyapay. Kakabsat iti bagana, di Romans 14 verse 17. Iso di jay, kuna nakabsat, talna. Kuna na to. Anya di jay ibagana ti kakabsat nga talna. Di jay panagparbeng. Amen. Ito ibagana ti kakabsat nga panagtalna, agtal na tayo kadagijay banbanag iti lubong. Kakabsat. DJ kakabsat, agparbeng tayo. Kakabsat. Ket aging gana kakabsat nga saan nga agparbeng at nakattal na? Agtal na kadi kakabsat iti bagi tayo? Hanga agtal na. Awan tital na. Kakabsat. Hamo masamo kakabsat iti kinatal na kakaskas kumano hantay agtal na dagiti banbanag. Ah. Isu nga kuna na kakabsat iti pangusaran day tanga nabati kuna nang iti pagarian iti apo kuna na jay isu di jay talna kuna na jay kakabsat. Di jay panagparbeng ibatin pa lang kaslakas yan kakabsat. Hanga day ta kakabsat iti mangtunton uno saan nga day ta iti manglapod iti panangan iti kararuam, panangsangom iti kararuam, isarding mo pala. Hanga pumanaw deta. Yan, kontrolem. Kakabsa. Kasjay. Kasjay kakabsa dati bagbaga na to nga. Tal na. Mabalin mo nga panawan pa lang. Nada kami transaksyon ko, hando kami ikamakan ko, hanga malataw niya, hanga malaus. Kakabsa. Natangaruta, da kami transaksyon nga nabayagan man nga tawon nga tatalapan ng itim na ay amo nga problema diyan nalalay iti amo nga mangbalo iti panunod diyan nga tao. Amen. Paore kakabsat adda kiti tao da traso na kingka nakayat na kay pulang adda kiti kasdiyan nga ura di pang pulang dahan ta kayat. Amen. Ngeno iti apo iti mangbalo iti puso ken panunod da tao ura saruk katangken na kaya nga paluknen iti Dios. Kiti di matalok na kaya nakakabsat nga patangkenen. Isu nga numay pangket kakabsat. Di pagpapatangan papangkararuwa isu ti yun unam. Kakabsat. Kaya iti Diyos nga kontrolen day kita kakabsat. Ngam mabalin nga manglapod kin mangkontrol iti panangan kakabsat dahil kararuwa tayo. Suliya kakabsat kinatal na nga ibaganan to'y. Di ragong kin tal na kakabsat. Isu nga amo yung kakabsat dahil kinatal na kaya iti apo nga maadlakan niya tayo. Kakabsat. Sige na pudno na badbadangan na tayo iti Diyos. Kakabsat. Sige na pudno na tultulungan na tayo iti apo. Ket agar aramid iti apo da agdudong mga wagas. Kas kung makakabsat no adda tayo kakabsat marik na tayo iti bagi tayo badang iti apo kanya tayo tapno agtarbeng tayo kadag iti banbanag. Tanong amin, awan kakabsat iti marik nata, nakapigpig sa tayo, nakasalsalon at tayo, ay kakabsat, conforme, maibos ka di kakabsat, irap-rapin tayo, maibos ka di, iti kut-kutsin tayo, hanga maibos. Kakabsat, oras si may saya atan nagtugtuga ka, no, dahil tumanalagi kung obra mo na pangkamanin. Kakabsat, iso nga iti aramidin iti ako, minsan, kakabsat, yan, ikan na tayo kakabsat, padasin na tayo iti ako, nga daligay-dirikrik na tayo. Ang sunod nagsuwerte kayo pa. Uy, nagasat kayo kunak takwa. Babaeng kakabsat data nga impalubos iti apo kanyayo. Kitain nyo tangkit ni. Matugawan nyo iti sa uti apo. Dagita nga problema ti anak. Pasyan, dagita ipalubos iti apo. Badang iti apo data, tapno tugunin tayo, dahil ipikpik iti apo. So, agyaman tayo kakabsat, no, dagiti dyan. Dagiti paspasamak tayo, Brother Jong. Kastamat dagiti paspasamak, dagiti individual kakabsat kanya tayo. Badang iti apo kanya tayo, dagita, dumdumten kanya tayo, kakabsat nga negatibo. Tapno data kakabsat kit may sangat ima, tapik iti apo. Agparben ka ngamin palang, dagiti nga banbanag. Ya, ti sangum palang, dati sa dati kararuwa iti apo. Dati sa iti apo. Tas jay kakabsat iti mensahe na data. Isu nga ikan na tayo iti apo dahil kita kakabsat na padas tayo. Tulong badang iti apo kanya tayo data. Tapno kakabsat agtal na tayo. Tamo yung kakabsat iti tal na.
ti paggapuan na kakabsat di pudno nga talna, aggapo iti Dios kakabsat. Ket dayjay nga kinatal na nga aggapo iti Dios saan nga kaya nga gatadan kakabsat iti kwarta. Saan nga kaya nga gatadan iti sanikwa. Saan nga kaya kakabsat nga gatadan iti anyaman kakabsat nga makita. Intuno tempo iti problema kakabsat awan iti pigsana dagita tapno patalnaan dati panunot kayo. Amen. Timangtod lang kakabsat iti tanla tuno agparbentay sa dagita ket kakabsat mo ti sao ti sangun tayo kakabsat agtalna kayo. Matthew 11:28. Nyati kuna na diyan kakabsat no ikomidyo kin iyawat yo kuna na diyan makasarak kayo di bangar. Makasarak kayo ti inana. Makasarak kayo di bangar ket no bangar talna kadi talna. Yan kakabsat. Nakataltal na kakabsat. Ket iti may sakabsat nga mangkatal na kanya tayo, dayjay promesa iti Apo nga saan ka nga panawan, saan ka nga baybayan. Anyaman ti mapaspasamak, kakabsat, anyaman kita problema, hanggang nga panawan, saan ka nga babaybayan. Do dayjay iti pinandagam kakabsat, ay ito talaga paimasin na turog mo, paimasin na iti panangan mo, kakabsat da kita adda nga marikriknam, na inug mo ten nga pumigsa da tabakimon. Tama kakabsat natal na. Ay minsan iti paggapon iti sakit kakabsat, DJ kakabsat kaado nga panpanunutan minsan. Mag-express tayo kadagiti nga problema. Minsan bigay ti paggapon iti sakit kakabsat. Ngayon no masolusyonan, maagasan kakabsat bigay. Kakabsat nga problema tayo. Throw iti sa uti Apo. Panangsango tayo DJ. Nabasit kuna na nga tempo kin panawon para kadadyo kararwa tayo. Kuna na DJ kakabsat malakam tayo, mananan tayo, masagrap tayo. Kakabsat iti kinatal na. Kakabsat talna, kakabsat iti biyag tayo. Kakabsat talna tayo iti balay tayo. Kapsat. May mas panangan mo, may mas panaturog mo. Kure maturog ka lain nga kapsat itarwat, may turog mo. Kan ating mo pa iti kapsat di maturog yung unod iti aircon. Yan. Kure maturog kayo iti aircon, kapsat na wag tinatalang ang makaturog. Kapsat mo pasawa, kidom ka lang ng maawan ang kamakainan na. Kure nalamuyot iti pagidaan mga kapsat, nang nariribok ti panunot mo, hamo may mas ti maturog. Yung no, di kinatal na kabsat nga aggapo iti Apo nga resulta iti sao ti Apo kabsat. Ket adaking ka ti kinatal na. Kabsat uray mo iti pagitidaam. Uray mo ti pagpapanam. Awan ti bubutngam, awan ti dadanagam. Kabsat, taapay, kabsat. At dadijay sao iti Apo nga iso ti mangpatal na. Kin mangpakalma kabsat kanya tayo. Kin sa alang adijay, palaingan na kabsat. Sige ti na espirituan nga sakit. Ket no nalaingan ti na espiritual nga sakit nga isudi kita ugali tayo, ababalik tayo. Kakabsat, kanay nayon na mabten nga palaingan, di physical kakabsat nga sakit tayo. Di kakabsat iti kuana, benepisyo na. Kakabsat di pananggundaway tayo, di nagdapay nga basit para kakabsat kadaytoy para kuha tayo. Sumaruno kakabsat isudi jay kakabsat pangusaran di kakabsat nga tempo isu DJ pananggundaway kakabsat. DJ kinalintay talnaken rag-o kakabsat iti Espiritu Santo. Rag-o kuna na nga ited iti Espiritu Santo kakabsat. Di rag-o tayo kakabsat. Gapo iti sao kakabsat iti Apo. Saan nga rag-o kakabsat iti banbanag iti lobo. Hindi ka di rag-o gapo iti sao iti Apo. Saan nga rag-o ta? Ano na idulin ko po. Kakabsatan nga di nga rag-o. Yan. Unuhaan nga kapsat, ado tinay sangput tayo, ado. Haan nga di nga rag-o. Kakabsat. No di ka di rag-o nga ibagbaga na ito kakabsat. Kati rag-o nga awan ti patinggana. Apay. Kakabsat. No di rag-o nga min iti lobong, ang patingga, pinagpupas, kasla kong matagta, ako ngayon tayo. As pangarigan kakabsat, ado na apit tayo. Kaya talaga ang nag-rag-o tayo. Intuno pa mo yung pakilo, nasayatang kapay, awanin niya rag-o. Amen. Peke. Kakabsat. Intuno pa mo yung pakilo, nasayatang kapay, adakat pa niya rag-o. Awanin. Kakabsat. Isu nga di rag-o nga ibagbagan at ito'y kabsat. Di rag-o nga agapo ti Espiritu Santo. Kakabsat, nagpakalintig ka, kin adatal na tayo. Kakabsat, natural rag-o, kakabsat, iti mariknam. Kat kalpasan na kakabsat, data, saan tayo talang rag-o,
kakabsat ditoy, ang damang biyag, no di ka di ragong awan ti patinggana, into no awate mo, di iti apo kanya tayo, nga gunguna tayo, kakabsat, iso di biyag na agnanayon. Anya ti kararagsakan, sika, ragsak nga awan ti patinggana, kakabsat. Napadasan tayo kakabsat iti nagragko ditoy. Napadasan tayo ti nagkatkatawa. Siguro nagdadakalan ti katawa tayo, kakabsat. Maragsakan tayo di banban kakabsat nga damang parparagsak kanya tayo. Ngin intuno kakabsat sa grapumon. Kakabsat di kay itet iti apo agunguna tayo. Baka kakabsat dahil nakatawa tayo dumanon ti puon ti lapayag tayo. Di ragsak kakabsat. Di panangawat tayo kakabsat. Isudi di ibagbagan at yung arag ko. Di iti kayat iti apo kanya tayo. Kakabsat. Apay nga kasapulan, kakabsat nga gundawayan, dito inatda na tiempo. Kakabsat, dito iti maudi kakabsat nga konklusyon tayo. Apay, kakabsat nga kasapulan unay. Kakabsat, dito inatda pa'y kinbasit. Apay, kakabsat. Mabaling nga sa ulit-sudin, ungar niya, apay nga ta. Apay nga ta. Kakabsat. When kakabsat ta, gaputan masarakan pa'y kakabsat iti Diyos. Kakabsat. Gaputa asidig pa'y iti Diyos. Mabalin pa'y iti umawag kanya na Isaiah kakabsat chapter 55 verse 6. Yan kakabsat. Apay nga kasapulan nga gundawayan dahito nabati pa'y nga tempo. Gaputa, kunan natin kakabsat, masarakan pa'y iti Diyos. Yan. Asidig pa'y iti Diyos. Mabalin pa'y kakabsat iti umawag kakabsat iti Diyos. Nakaiimbag na talaga iti Diyos. Kakabsat. Kahit paano kakabsat. Hindi maudin nga biyahe iti biyag tayo. Hindi maudin kakabsat nga angis tayo kahit paano kakabsat adda palang grace iti Diyos kanya tayo. Kakabsat. Inik ka na tayo pa'y iti pagkakataon. Inik ka na tayo pa'y kakabsat iti kensa tayo. Iso nga, nagimbag iti Diyos. Pudno na kakabsat nga iti Diyos nga talaga. Kakabsat ket no mabalbalin ko na nagatawa iti mapukaw, no di gati agturong daamin iti panakaisalakan ko na. Yang tangay ta asidig pay. No asidig ka di kakabsat, pwede ka din palang kakabsat, iti umasidig iti apo. Yan. Ngem no kakabsat, iti distansyan, iti tao ket milya-milyan, kilometron, adda ka din rigrigat na. At darigrigat na kakabsat. No adayon nga distansya. Ngem no di pa. Kakabsat. Nalaka pa lang. Kakabsat. Nalaka pa lang. Begita karon kakabsat, gadget tayo. At da parte kakabsat, uno lugar, kakabsat nga awan signal. Hangkade? No man pa'y kakabsat, dumanon, aming nga suli na lubong kon, dumanon. Ngem adda lugar, ura dito ay kakabsat Banggaw. Kakabsat. Nga awan signal. Amen. Ti Diyos kabsat. Haan nga kalagi tagadget. No, di kakabsat iti Diyos. Kakabsat. Amin nga suli. Ure nudto'y kaayan mo. Na nakabsat. Asidig iti apo palain. Kakabsat. No lakit di. DJ natdapay uno ba. Sino nga gundaway. Kuna na jay. DJ kakabsat iti. Krab tayo. Asidig iti apo. Ita ko na nakapsat ta maawagan pa'y. Kung na nakapsat, mabalin pa'y nga awagan. Kakapsat, sapulin tayo kakapsat iti apo. Iso nga nagimbag kakapsat iti Diyos. Pinikan na tayo pa'y kakapsat iti pagkakataon. Amo yung kakapsat kanya tayo, dahil ito'y kakapsat na bati pa'y kinbasit. Kaslaawan dumada dahil ito'y nga nangyari kakapsat iti may sangalugan. Nakapsat. So iti lugan ko makakapsat. Kaya may salanganin iti agbiyahe. Anya iti awag ta ijay kakabsat no may salanganin iti biyahe na. Anya awag ta ijay. Yan. Last trip. Kit no last trip. Katerjong, kasi ka nang ibaga. Ada pa'y second trip. Si kamo, Brad, mo baling kakunam niya. Last trip ko naklang aruding kay sabi ibagang ada last trip, ada second trip. Last trip, kakabsat day ko yun. Kit no last trip, kakabsat day yung urayin tayo nga lugan. Kakabsat.
Isu di jala straight or orayan. Tapno makadanong kay niya papanam. Oray na po nun, sumakay ka sumakay. Nagsabit na kalatan oray awan to kukunam. Ang kade? Han na talaga na po nun, other lot, oray dyan sa bumper kunam. Ang kade kakabsat? Yan. Plus hour kuman, kakabsat magsakay kay Tijit. Di brother Jong, ang muna data. No pa nag-aawi din kabsat, aga po ka opisina. Di kay Jeep ko makakabsat, awan magtugawan ta, kitaan mo kabsat. No kasapulan, agyanta pa dito, ulog ta interior, agyanta dito, ulog ta interior, tapos makaawid da. Kasta kakabsat, iti kararwa tayo. Ihabhabol tayo, kakabsat. Yan, ikarkarad tayo. Last tripon na yung kasasaad kay kabsat. Dapatin, kakabsat, sumakay tayo. Amen. Yan, dapatin kakabsat, i-grab tayo, kakabsat. Dahil napanawan itilugan, nagsakit na kumbo. Ang kade? Aglalo nito ipapanan nyo ko, iskarsyon. Yan, blue water. Yan kati blue water, blue nga danog. Diyan ipapanan tayo, ang upay nakita. Ay mapanak, excited ka nga talaga, para bakong pala nag-ring ka sa kabsat. Yan. O ti oras ni kastuya, alas 4, masapol at dakan sa kabsat. Tala daw ka nag-ring. Yan nga kabsat. Alas 5 nag-ring ka na panawang ka. Kadi, panyarik na. Yan, sagit ka. Yan. Hindi pala mabaliktad. Yung ako ng pagpig din. Nakabsat. Kaputi sakit itinakam mo. Nakabsat. Kasjay itiplastar tayo kabsat. No. Dede na pati ka tempo ko na nakabsaan. Tay nga tatarimaan. Kantay na sa ganaan daya kararwa tayo. Dede kakabsat iti kasasakitan nga parte. Kakabsat mo saan tayo nga makadanon iyan tinabayag na inarataap tayo. Kakabsat. Isudi yung pagarian. Kakabsat iti apo. Last verse tayo. Kakabsat. Sakbay nga mapantay iti panagkaranan. Apay nga kasapulan nga gundawayan kakabsat. Dito nakda nga tempo. Hebrew 4 verse 1. Kakabsat. Dito iti last tayo. Hebrew chapter 4 verse 1. Apay kakabsat nga kasapulan nga dati nakda nga tempo, nga nakda nga tempo ket gundawayan. Agbuteng kayo nga rod, yan tangay at dapay kari. Yan tangay. Kaya nasaritain, uray no kaskasan mo kat at dapay. Kaya iti baga na dito kakabsat. Yan tangay at dapay kari. At dapay na bati, kakabsat. Hanpay na talaga nga saig. Yan tangay na piksatay pa lang. Habang nga sinibiyag tay pa lang. Makangag tay pa lang. Makabasa tay pa lang. Makapantay pa lang iti kastoy. Kapsat nga panagtitipon iti sa uti ako. Kunana, yan tangay at dapay kempo. Yan tangay at dapay kari. Nga iseserek ti paginanaan. Iti pagarian iti ako. Kapsat. Kunana toy. Yan tangay at dapay kari. Bilakit ta adda uray si asino kada kayo nga agbanag nga saan nga makadanon. Di jay ti kasakitan. Kakabsat. Yan tangay adda pay kari di jayen nga kapsat. Di jayen iti kaswa tayo. Paspasan tayo. Bundawayan tayo. Kakabsat. Dilakit di kunana ta saan kayo nga makadanon kunana jay. No saan tayo nga tigram. No saan tayo nga paspasan. Kakabsat. So nga, sapay kakabsat, dito nga mensahe, lumantay kakabsat at dalimitado kakabsat, kin ababa, amo kakabsat nga medyo nang garaw, kin nang tignay, wano nang riing kakabsat kanya tayo, tapno kasta kakabsat, kit lalo pa'y kakabsat nga, papudutin tayo nga papudutin, kakabsat, dito panangisagana tayo, kada ito kararwa tayo, kada yung kakabsat, ababan, kin basit, kakabsat nga tempo, kakabsat nga para, iti kararwa tayo. Nainbag kakabsat nga rabii, iti tunggal may sa kakabsat kanya tayo, dawating nga tumangkir tayo kakabsat, agkarakan tayo. Dalan na tayo kakabsat, siguro ni step of iti closing prayer. Managayat sa mga parabo ko na Diyos na dagdagalangin. Ako, agyam-yaman kami unay ken iti saan nagrusa, kung kinaimbag mo kada kami
Apo, ti kataklan mo Diyos na kinaimbag, na inangalig mo kada kami, lumampay na pukaw kami, titidalan Apo, tabali, titilurong, ti kararwami Apo, bako ti kinarigagayan, dahil sila sagli, nasaanin Apo, nga naibatay, kung hasaanin Apo, nga iso pinakaaywa, mga nang parswa kada kami, naglabas nga biyag ni Apo, saan nga jay tinangustusaran ni Apo padigiti banag na pakaragsakan kung pakayaywa mo hindi pagayatam. Apo dahil ka tinagtakil unay nga ayat mo kada kami, grasyang kada kami Apo, nga nasagrap ni Uno na rin namin. Apo nga magatadan ti urayan niya, uri pa'y biyag ni Apo, iti-itad mi nga pang subad, haan mi ka Apo, nga subadan. Apo, giyamang kami, ti kinaimbag mo kada kami, kagsasay ka di, kaday ta kumaapo nga kinaimbag, nga impaay mo, kada kami, buray mo kada kami, nga isuday ta tigrasya mo kada kami, o Apo, nga sikay tinangtad, tipigsami, tapno, pakalintad kami, Apo, tapno, sapulan mi, Apo, itidalan nga, ipagtungtalan to, tikararwa mi, Apo, paginanaan nga ragsak, nga nanayon, isutitat pagaryang, ket sapay ka di, Apo, patuloy na kami pay nga, punwan dagiti pagkurkurangan mi ken ka Apo no pagkurangan mi pay para iti pan nakaisalakan pan nakaisagana ti kararwami dagiti pagkurkurangan mi minsan ore amo mi nga nagbasit ti panawenen tami mat amo Apo ti aldaw a panangalam ti biag mi dayta ti kadaklan Apo nga pasungadan mi hamyam amo Apo na ilenged kanyami dayta nga banag tapno isagana mi nga sanlang iti panungpalan Apo no diket dayta biag han mi mabalin na tinglen sudga po na Apo, agdaw-dawat kami katititulong, Apo, tagila mamin ano nyaman nga oras ken minuto, mabalin lata Apo nga panawan ni dahil pinabiyag. Kat Apo, ipagpatuloy na kami kadi Apo nga silawan na kan kanayon. Kadagiti kapantanunutan mi nga adupay, dagiti banag na san mi nga mawatan. San mi nga amu Apo, dagiti banbanag o Diyos nga. Nauunag pay nga iso di jay Apo dagiti pagayatam nga ramiden mi bayat nga lang angas kami Apo iti dayto nga oras ken kanito idawdawatan mi dayto nga pamilya maripot iti ama ken iti ina Apo tulungan kat ida numang pahinakapoy iti nakisikalan nga bagida awan ti tao Apo nga di aglasat kadagiti panagkapoy ti lasag tadumteng nga ni amin Apo nga agpatingga iti pigsa Apo ken salon at ti lasag ni tapo intuding mo nga kasay ti kasasaad ti lasag ni sutga po na Apo daw-dawas mi kadiri iti Apo nga naganak ti ama ken ina kaditi nga pagtaingan nga punwang kadi pay Apo di gagarda lalo pay ko mga pakalawaran ken lawagam ti panunod da tapno maawatan da ti kinapatid Apo diti kanon kaditi naidanon kaditi puso da Apo nga sasaom nga diti ti kataklan Apo nga sarukod ken pigsada Apo nga glasat uray no diti sagsagubanit iti nakikitalandas ta iti kambunan ti amin di pakapapigsa iti kararwada Apo ken maawatan da kuma dagiti pangget ken planong kadagiti Apo las-lasaten iti tunggal maysa Apo kasama ni Brother Jong ito Apo iti us-usarem Apo nga naknuan ti tarigagay ti puso na Apo kadagiti saom Apo amo kadumten ti panawon nga adamat ti panawon nga agkapoy kasama ti panunot na Apo adamat ti limitado na umidawdawat mi dayto nga kabsat Apo kadagiti suami o Diyos nga pagkaten na Apo nga banbanag Apo kadagiti madugong Apo tulungan ket silawan papigsa mo kaditi nakihulog na sinatao na Apo ipakaawat mo kanya na dahil kakaisuna nga tsensa nga inyawat mo kanya na tapno may ragpat na pati pamilya na Apo nang una digiti anak na kan kasama ti asawa na mo man dito yun Apo awan tin posible kan ka at akararwa na Apo dayjay sapay ka di Apo kasi kanto ti mang silaw ti panunot na at ikararwa Apo kaditi nga biyag tsensa tapno ti kasta may sagana mi di may kadlo nga biyag tulungan mi Brother Jong na yun ang katpay dati tarigagay na Apo kaday ti panagpinid na ay sunang dati ti kakaisuna nga paggapon ti pigsana tapno tinakam na Apo nakirad nga lumasat kadagiti nyaman nga banag kaya iso ti mang pasirid kanya na Apo ang desisyon Apo ang tignay ti nyaman Apo aramiden na kaya amo Apo nga day pati usaran na Apo
nakataltal na ako. Kaya balin nga, biyag, dito nga kabsat ni, kasama sintentero pamilya na, kasama si Sir Divine, awan man dito yung ako. Lord, nagitikat nang nangag na nasasaom, patubom ka din yung tipuso na o apo. Amo mi apo, nga amin nga banag o Diyos na tay palubos, ket nakumo amin, tay ayaran mo apo dito nga kabsat. Amo pati kapatgan, apo iti pinaswam, wala ti anak mo dito kararwa apo. Tay suday pati sumakasin ka. Apo tulungan ni Sir Divine sa dinuman tayan na, tayo mo titala na, sana apo, sige jay sa ka di apo nga natakdo na, pagrusingin di puso na, tapos niso ka diti agbalin nga liwliwana, kirid kang tigsa nga kin mangkad namnama, kasama ti asawa na apo, nyaman mo't apo Diyos, sige jay, pagkapuyan na o Diyos, nakurkurang lang apo isaon, apo na yun, awan din posible ken ka, sa apo sakay tay sabat mo babaen apo ka dagiti anganan dagiti kararwa apo tulungan ka di apo asawa na kasama dagiti duang anak na paginayon ka di mo to Dios diti tanigagay ti puso da apo nga mangsapon kadagiti taraon ti kararwa da apo ken amin nga anak apo wenno kakabsat ni Brother Jong sapay ka di tadanunong ka ti da babaen apo tinagdudu mga wagas tamok apo nga amin nga pamilya da o Dios amo ay ayat kasama tin ako amo ko saron to dagiti nga pamilya para iti sabani pa nga karawwa kasama tin ati ani na ding maray nga nagtugaw nga nagdilig ka dagiti sao apo lawagam kadi ket mawatan da kumaapo ti tanggap mo kadigiti nga sao nga inda apo nga nangiga sabay kadi da kaulugan ma pitamigagay da pay ken gagar da pay apo mama nga mapatangken day nga pamati datak nun ti kasta apo magunod man to apo dili mas kadadaklan ken kararagsakan nga pag naidan isu ti pagariya apo yaman kami ti pannakagpasyaranit mi anyaman pay kadi apo di sandi nga nagdawat tingay yasuk ken kay nangarabi kadi sa amin nakakabsat apo nga dati iti day nga biso sapay ta si kakadin ako iti mang sabat mga lawat apo kadagit ang dadagsen ken bagkaten ket apo kaditi bang arkental na apo iparawor mo ti tunggal may sa kada kami ken ina nama tapnon ti apo dito kadiri no yan mi nga pagnaan aging gana kadi apo makuyos ti kayso nga biag mi ti maudi nga angus mi ket apo ti tarawwa mi tumanon ko kaditi sa pagariya magyaman kami ket sublimin at ti dayaw gloria ken panagyaman sa kukom dagitoy dagiti ti dawat ti tinaga ni Jesus ko na kayo arin ti Amen. Ay, Diyos ko.